Okay, anya katat pakasaritaan ni Andrew ken Abay. Nga kaslada pa kay naigan deti mapaspasamak nga trending ita nga aggaapa iti Facebook. Sagudayan nga ron ti surat ni pagayam nga Andrew. Dear Cousin. Sagbay man nga inak binsa-binsahan ti pakasarita kasin nyo nga kayat ko itaklin dito yung programam. Kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di tanemar si studio. Kastamet na nakablawak, di kiti padak nga dumdum nga kinagbibuya. Nga kanayon nga nakasubaybay iti deti nga pag-elekaklaw na nga programam. Ken pakapidutan ti adal, kadigiti naduma-duma, manipod kadigiti naduma-duma nga istorya o napakasaritaan ngayon kay basbasa. Naawis tirik na kasin yung mangibinglay iti pakasarita ngamin inalukoy na ni nanang. Ta agparikutak unay ken kuana sipud idi nabuybuyanan dagiti agbay-viral o nagtrending nga aggaapa iti Facebook. Awan mo ti pakay naigan na. Saan mo't nga isot maseknan? Angin ga po tanapbuyan na dagiti nga panagaapa dagiti sumagmamanong individual iti Facebook. Kasla kayat meten nga tuladen ni nanang ida taada kayat na nga i-live nga apaan na. No asin no ti kayat na nga apaan babaen iti Facebook. Ken no anya tinapasamak ken kasanungan ng rugi ti amin kastoy man ngayon nakisalaysay kasinyong. Naimbag nga malemyo, Ma'am Wilma. Saan ka di nga sika? Dati nobyo ti anak ko? Siyak ngan paiso, Ma'am Wilma. Siyak ni Andrew. Awan ni Genevieve dito palay. Ang imbaga na iti tinawagak nga takano dito balay yo, ma'am. No kunak nga awan ti anak ko dito balay mi, saan mo nga ipapilit nga adda? Ken maysa, mabalin ka di? Nga adaywamon ni Genevieve nga anak ko? Ma'am, ngamin, saan nga kasking ka ti kayat ko nga manobyo ti kakaisuna nga anak ko? Anya ka diti trabaho dagiti naganaking ka? Aha. Agtaltalon laeng datatang nanang ko, ma'am. Exactly my point. Saan ka nga maibagay ken maikari ni Genevieve? Kas makita mo ti dakkel nga balay mi. Adda mabalin ti pamilya ni Genevieve. Adda mabalin ti pamilya mi. Anya nga ruti pakan mo iti anak mi no bilang laeng. Anya ti may pagpanakkel mo ken kuana? Ma'am, napudno ti panagayat ko iti anak yo. Maipakan mo ka di dahi nga panagayat? E dinto nga mamirmiraot laeng ti pamilya nga nagkapuan. Oh, sika, agbalin kan tumat nga manalon. Kakaasin tulahan ti anak ko ken ka. Ma'am, agad adalak ti kolehiyo, ma'am. Kan nangato ti arapaap ko iti biyag. Kasta di iti ibagbaga dagiti kaaduan angim anyan tumalapag tong palanda. No anya tipuon, isumat ti bunga. No manalon dagiti naganakken ka, isun tumalapag tinagam. Uray no agturpos ka pa iti kolehiyo ako nam. Ma'am, uray anya ti bagbagayo. Saan tong agbalo ti marikriknak nga panagayat iti anak yo? Pues, sursurwemon nga lipaten ti anak ko. Ibawin mo data nga panagayat iti sabali nga babae. Kumita ka kadigiti ka level mo. Kumita ka, sumapul ka, kadigiti padamot laeng nga mamirmiraot. Ma'am, iso nga pumanaw kan. Panaw. Kat saan kanton nga agpakpakita pa dito eh. Ken aramidik ti amin. Tapno saan kayo nga agkatuluyan ti ni Genevieve nga anak ko.
Anya ti ko nambaraw. Ulitin man dagiti imbaga ti inatinobyam king ka. Nang, babayaan nyo latan. Ay, saan na babalin marok? Ay, mata pobre matla unay daytan. Apay, kasano ayat kabak nang ti pamilya tinobyam. Dakil mo ti balay dananang. Diya ka mo no anya trabaho no negosyo dagiti naganak ni Genevieve. Malasin nga, adda mabalinda. Ken nakasuot mo ti alahas ti ina ni Genevieve. Idin to nga dalaing iti balayda. Naparam agkit di aday dyan nga babae. Apay, napintas launa yun aya. Takasta launa yun ti panangiruruman ken pananguyaw na kadatayaw. Apay, kat nadalus mo't katrabaho ti panagtalon. Jakman kayat na ito ibaga na nga mamirmiraot tayaw. Idin to nga makabailan da kamot nga pagadalan iti kolehiyo baraw. Kaasin na po Diyos, saan tayo mo't nga nagbiseng? Ta makapangantay mo't mamitlo nga daras ti may isang aldaw. Saan nga gapot na bakda nga nakatkastat pa nagsasaunaking ka? Kastat ti panag-ibagbaga na iti pamilya tayaw. Nang, maawatak mo't kid ti inatinobyak. Agpaiso nga, dakil ti agwat ti kasasaad ti biyag tayo. Uray pa'y baraw. No talaga nga nasayaat nga tao, kinada respeto na itipada na nga tao, saan ko mga kasiti ibagbagana? Nasayaat ko at panakisarita na king ka. Labay ba nyo latananang? Madi man tiriknak barok, masair tiriknak. Nga kasta nga panpanunotot, nga indadanas na ka, ti ina mismo, tinubyam. Nanang, babaan nyo latang kunak man. Ay saan maditiriknak anak ko? Apo nagsakit man tinakim ko. Sika nga kakaiso na nga anak may. Ikaskastada. Ininsulto da ka? Alakad madideta Baam ta kasaritak to deta nga ina ni Genevieve. Nang, saanan? Baka da kayo ti agsubang. Baka da kayo ti agapa. Ay na, saan? Kasaritak tinasayaat. Tauray no kasanot tinadakos na. Ada respetok ti padak ka tao. Nalimpyot pa nagpanpanunot ko. Amok ti makisarita iti nasayaat. Alam makamu kayo nanang. Saan kuman? Tapno saan nga kumaro ti parigot. Kinasarita ng karod ni mama. Ay na. Siya akong tinumawat ti dispenser kinkwana. Gapo iti bagbaga na king ka. Be. Mawatak mo ti inam. Isakit na kalaang gaputa. Patsen na nga awan ti napintas ang masakbayam kanyak. Ang imbagak pat kinkwana nga ipatpatid ka unay-unay be. Oh, kita niya ti kunan ni mamam. Arami din na kano ti amin tapno no agsinat anya? Angim, jaklaki di kabailan nga mayadayo aking ka, be. Uri matyak, be. Ipatpatid ka unay-unay. Awanin ti sabali nga babae nga ipatid ko no di si kalaeng. Itaken iti agnanayon. Kasta akmet, be. Anya nga ruti aramidin ta. Medyo aglaylo talabasit amumutan ni mama. Amok no anya ti kabailan ng aramidin. Mabalin nga ada ibaon na nga agsiim ka data diti eskwela. Baka daad na nga agaramid ti wagas tapno agin nadayutan no makita daw no may danon ken kwa nga agkuy-kuyog talat tayo dinto nga imbili na kanya kadaywan kan be. Kasanuta nga rod. No, iliklik kahit mo sawan, aglinliklik ta. Bayat nga data dito pagadalan. No, kasapulan tapno no saan nga garamid ni mama ti anyaman nga banag nga baka dadail iti relasyon ta. Kasanuta nga rod nagkita. Kasanuta no mailiwaking ka. Agtulag talatan. Agkita ta iti sa bali, agkita ta iti ruwar. Saan nga dito school? Inta iti papapanantano ko
no mailiw ta iti tunggal maysa. O sige, no iso ti amom nga kasasayaatan nga ramiden ta. Mailiwak la unay king kabi. Ha? Ang kita ta madamdama inton malpas ti klase. Agdiretso kanto na dumano nakton iti pagkitkitaan ta. Iti pribado nga lugar nga awan na pulos ti makakita kadata. Tapno saan nga may danon kini mama nga nagkuyog ta. Sige be. Oh, sigurado ka kadi nga saan na ka nga sapulen ni mamam? Kabayatan tikad data dito eh. Impakadakyan ko ana nga adarami din mi nga project. Ngayon nakitibalay ti classmate ko. Tinulagak ni Jinan. Ket amok nga iso ti awagan ni mama Nukwa. Kasanong din no kaya't nakakasarita. Agpambarak tulatan. Basta, tinulaga ko ni Gina. Nasayaat mo to kasta. Sa bagay, saan ta unay ngagbaybayag? Tapno di unay makadlaw ni mamam. No kuma nakaawat ni mama, awan ko matikas yung nga parikot tabi. Wen nga rod, ang imsaan ta nga mawanan itinamnama be. Arami din ta ti amin, tapno agbalo ito ti panunot kenrik na ni mamam. Maipapanti relasyon ta. Anya nga rod ti arami din ta, amok launay ni maman. No anya ti kayat nang mapasama kat isulatan. Narigat nga. Sana pale. Aramidik ti amin tapno mapaniknikak ken mamam. No kasanot kinapudno ti panagayat ko ken ka. Tapno no ti kasta. Palubusan nakton nga. Agbalin nga nobyom. Awatin dakto matan. Ni papa awan ti problema. Ti kinagpaiswanan na, busy-busy ni papa iti negosyo na. Angem no ibagak nga si katinobyo. Okay lakin ko anang ni mama. Diyak mo. Aga pumot ni mama iti rigat no aping nga kaslauna yun ti panang idadanis na kingkan gabulaeng tamarigrigat kayo. Ikariking ka. Genevieve, be. Saan gandong agrigat kanya? Isong ipaspas na ko ti panagadal ko. Tapno maadaanak to iti natalgid nga trabaho. Tapno danto may pagpanakil ko kanagin tinaganaking ka. Nang runa kini mamam. Amok na itabi. Makit-kitak mo ti kinapasnek mo nga agadal. Awan pa iti karim nga timtinungpal. Iso nga, agyaman no ilaban mo ti panagayat ta. Ti ayan-ayat ta. Aging nga si bibiyagak. Ilaban ko ti panagayat ko keng kabe. Isto nan. Saan mo nga panunutin day jay? Iso nga rin may ta dito. Tapno no ti kasta. Ada ti privacy ta. Tapno awan ti makakita kadatang agipulong kay ni mamam. Mailiwak mo na ikingkan. Nasurok makalawas ang sipod idi nauding ay may ta dito eh. Apay, kaya't mo ka di kanayunin ta. Saan mo ta kasi tiket ko asawan? Siyempre, man-mano lang nga dagundaway ta. Narigat mo't no kanayon ta. Sigurado nga makadlaw ni mama. Amok nga kaili mo di kito eh. Kaili mo di kiti agik ko kingkan. Apesi ka. Di ka mailiw. Kasama na. No mabalbalin lang ako magit. Kada minuto, kada segundo, agkakdagit na bibig mo. Kasano piti panagadal mo nga rod, agin inagik talata nga kanayon eh.
ti kahit ko asawin na kat, nadala ko magundaway ta, kaya't ko kat ag-agkak ta kita bibig mo kanayon. Agganat kan sa, ha? Oh, kahit mumot nga ikatanan ti t-shirt ko. Kata, siyempre, saan tamat nga, saan tamat nga na, saan mat nga do ti oras ta, pagbiit na laing mat ito eh. Iso nga, api ko mga ibay-break ta pa laing be. Alawin ka din be. Ala, ikatenta nga ron ti pagan-anay tan. Tapno ron ti kasta, ad-adda nga mariknata ti bara ti bagit ito magtunggal maysa. Nasaya at unay tadakas yung nga lugar nga ada ti privacy ta nga mabalinta nga lamo-lamo nga padpada nga agin narakop agin niliw agin nagag ken agpapas iti ragsak be. Win be ano san talaeng taapaman nga makaturpos ta nga agpadpada apaman nga adanto na talgid nga trabaho nalakid di makaurnong akton ken kabailakton. Ijayak ton di pa nagkalaysata. Ha? Talaga? Wen. Kahit kung sikat ti makadinak iti agnanayon be. Sikat ti kahit kung agbalin nga katakunay na iti tungpal biyag. Kahit numapasamak dayta. Wayatan to amin nga wayan. Oras tanto amin nga oras. Gundaway tanto amin nga gundaway. Nga makapaginnagek. Makapaginnarakop. Ken maipapas ti ragsak nga naidumdum maunay dimnas ganas na angin agan anad tapelaan sana mabaling agsikuga sana bale the protection always ready act. Naimbagman. Wala na. Adalata nakasagana diti wallet ko. Sana mabalin nga maawanan. Tanarigatan. Baka adan to nga. Didak kayat. Tinaganakin ka. No siyak tagbalin nga rason nga madadael ti panagadal mo. No agsikog ka. Nakagasgasa daklaon ay king kape. Kaputa, panunutem ti masakbayak. Siyempre, kasta ti panangipatig ko king kabe. Alangan rod, rugyan tanga ro din pe. Irwar mo nga ro data protection mo. Tamangan numalipatam. Wen. Sige. Siya akong ti mangipan. Api nga sirip-siripem. Ang mga nadabot taon na. Awan, kagadgatang ko dayta. Malay mo lang, factory defect. Kurang na lang puyo tamtap na si masigurado nga awan ti butaw na. Alan, naman to yung tesak ti mga isuot. Wow, nagtangkan be. Kasi siyempre, mayatin be. Agdata ka nga ro din, tarabawang kan be. Tapag may saen tan, dagiti bagita. Tapno agkarayam ti bara ti bagik iti bagim. Kastamo ti bara ti bagim iti bagik. Be. Be.
Kasti ko mga kanayon. Nagmaytirik na. Kasla adda kiti sa baling alubong tunggal agmay sad dagiti magita. Kasla akmat la tumtumpaw no kabe. No kasta nga naiusok mo kat napagmay satan dagiti magita. No agkarayamon ti bara ti bagi mi ti bagi. Kasla la tumtumpaw, kasla la nakalaglagan ngagtatapaw. Kasla nakasasidig la ti langit. Kasla magawat ko lang dagiti ulap. Ad-adan nga magawat mo ti langit ken ulap. Into no. Ad-adan ti bara dagiti bagita. Ken agruar dagiti tubog ti bagita. Be. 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 I love you. I love you more, be. I love you more, be. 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 Agad tantan, be. Be. Mapalamat ka niya ako, be. Sige, urisak. Naragsak ka di, be? When, be? Kasta unay tiragsak ko. No. Tunggal makapagpapasta itiragsak. Tunggal makapagnaig ta. Nga ori no, kasanot kinaadot problema. No adan ni mama nga, tutol ti relasyon ta. Malipadak amin dagita. Sapay kumanta ka na yun nga. Agnanayon ti ragsak ta, be. Sapay kumabe. So nga anusan ta. Aramiden ta ti amin. Tapno na ti kastagat. Maawat nakto tinaganak mo. Nang rona, ti inam, be. Ma'am Wilma? Siyak nga agpaiso. Ay si kalalaki. Kaya't ka nga kasarita, iso nga imbaya ka mismo dito'y pagadalan nyo. Ma'am, talaga nga natangkan ti ulo man niya. Ma'am, dimit ko nakin ka nga adaywam ni Genevieve. Adaywam di ka kaiso ng anak ko. Taawan tinasaya at maganap na kin ka. Ma'am, saan kan nga aglibak lalaki? At dati na kaibaga kanyak, nga uri numalpas ti klase yon kat agkuy-kuyog kayo, apay papapanan nyo. Oy, saan nga gapo, nga ipatpatag na ka ti anak ko, kat maawat kan. Tandaanam ti saok, aramidik ti amin tapno no agin nadayo kayo, tapno saan nga da kayo ti agkatuluyan. Jak kayat nga sika, ti agbalin nga nobyo, when no agbalin to nga asawa ti anak ko. Maawatam, ha? Mamirmirao ta lalaki? Ma'am, saan kay kumangag sa uti kasta? Ado ti makangkangeng, apay, mabain ka? Kati sumitek pa iso. Siguro akat, kakaasi dagiti naganak king ka, andap no mapaadal da ka. Ang, kamaudyanan na. Agkarkaramot kan tumot ti pitak wenno daga akas kadakwada. Ay, jakto kayat nga ti anak ko, kat mananon laeng ti pagtungpalan na. Iso nga adaywa mo ni Genevieve. Ma'am, saan kong tupulos nga? Saan kong tupulos nga? Tungpalan ti kayat yung mapasamak. Gaputa ipatpatig ko ti anak yo. Baka matno ti kinabak ng milaeng ti gamgam-gamem, ha? Si kalalaki? Anya deti, ma'am? Nakasobre nga dakkalagatat dayta. Saan mo nga bilangan? Ngem sigurado nga saan ka pa'y nakaigem ti kasta kadakkalak kwarta. Ma'am,
Diyan ka mo no, anya ti kahit yung asawon ka dito ngem. Saan kong mabalin nga awatin dito eh. Ited ko ken ka deta, kasukat, di pa nangadayum iti anak ko. Pananglipat mo ken kuana. Sumapul ka ti sa bali. Sumapul ka, iti ka-level mo. Ma'am, saan ko ngay laklako ti panagayat ko? Ken saan to pulos sa magatadan ti panagayat ko ken ni Genevieve? Ay, kayat mo kadi nga nayunak data? Saan, ma'am? Alayan nyo dati kwartayo. Saan kong tupulos nga ibawing ti panagayat ko iti sa bali, ma'am? Nilaeng Genevieve ti ipatpateg ko. Itaken iti agnanayon. Ay, pues. No talaga nga kasta, ti kayat mo nga mapasamak, awan ti mabalin ko. Angem, aramidek ti amin tapno numayadayo ni Genevieve kenka. Ma'am, apeng amin nga diyo, maaklon nga siyak ti patpateg ti anak yo. Naragsak ni Genevieve, tunggalag ko'y kuyog kami, ma'am. Naragsak kita ah! Gapo ta ubing kay pay. Diyo pay amo no kasanot rigat ti biyag. Jak kayat ama padasan ti anak ko ti rigat. Saan ka di ma'am nga naggapo kay matirigat? Naibaga ka, yes, aggapo aki ti rigat. Iso nga ron jak kayat nga agrigat ti anak ko. Tanapadasa kon. Ma'am, saan kong tumat nga ipalubos nga agrigat ti anak yo? Kunam laday ta. Kunam laday ta ubing payla ti panunot yo. Angem for sure. Into nagtenag kamat lang aman nalon. Kakaasin tulaeng, pimpiman tulaeng, ti kakaisuna nga anak mi. Iso nga no kayat mo nga, nasayaat ka. No kayat mo nga awan ti problema. Adaywa mo ni Genevieve. Di mo amo no, anjat kabaelak nga aramiden. Si ka lalaki. Panunutem latan nga adda kwartami. Ket anyaman nga wagas ket mabalin ko nga aramiden. Tapno masigurado nga saan nga da kayo iti anak ko ti agkatuluyan. Mawatam? Ma'am. Apeng agsangsangit ka, be. Baga kanyak ni mama. Nga kinasarita nakakano jis school. Wen, mabamlatan ni mamam. At da kano ngamin nakakita kadata nga nagkuyog kalpasan ti klase tayo di na minsan nga aldaw. Kagangay laeng nga maluksaw isuna. Anya ka di tinagsaritaan nyo, anya timbaga na king ka. Ha? Apay? Imbaga namit ngamin ka. Kalpasan ka nga makapagdurposag. Iya dayo na kanon dito. Iya dayo na kanon king kanbe. Anya? Apay? Sa dino ti papanan nyo? Tsaka mo, baka no. Kunana pa din nga ipanak kanon dya abroad. Tabnulaing ka na. Agin na dayo nga doa. Tsaka bailan nga ginadayo tabi. Ha? Ang iman niya ti aramidik. Di mo pala panunutin dadabi. Mabayag pa data nga pasamak. Adabi sumagmamano bulan, sakbay nga agturpos tayo ti kolehiyo. Baring no agbalbali tumitlaing ti panunot ken rik na ni mamam. Kasano nga ro do saan be? Kasano nga ro? Diyak kaya ti mayadayo king kami. Kasano tapahinok ko ha? Baka na ipan nagidya abroad. Diyak kayat be. Alabaring mo saan nga mapasamak deta be. Tauri siya. Diyak mo't kayat nga agin na dayuta. Uray no saan mo nga ilibak kanyak, Andrew Barok. Adda na kaidanon kanyak. No kasano nga insulto na ka imbabain na ka ina ni Genevieve iji eskwela yaw. Ay saan na mabalinday ta Barok? Saan naglang agun uneng? Ay na, masursuro na katalagan ka day ta ina, tinubyam.
Tinauray nga dakam ti agsarita, dakam ti agsubang. Nang, saan nyo ko man nga tutupan pa, ti inatinubyak. Madi abaraw. Kat siyempre nasakit tiriknak, nasair tiriknak, apaman nga maidanon kanyak, ti pa nang ibabain na kung kaidya pagadalan niya. Ay, uray matno, agtaltalon laeng ti amam, uray no, manalon laeng ti nagandaking ka, awan ti karbingan na, dayjay nga inantinubyam, nga mangidadanos king ka, nga mangibabain king ka, manginsulto king ka, ijay mismo nga pagadalan nyo nga nakadadot na kang kinakakita. Ay, naurayin anak ko, pinadakil da ka, tinasayaat, tinaripato da ka, inayat da ka, sakit kastalat ar-aramidin ti sabali nga tao king ka, gasakit tinakam ko. Apay, kasta unay launayin ayati gura na dayta nga tao kadagiti pada tayo nga mamirmiraot ako nada. Kasta unayin di panangin insulto na king ka. Nanang, asa anak ba't hindi nga na-insulto? Ay, nasyak na insulto ang barok. Tauray no mandalon kami laang kinitatag mo. Saan kami nga nagkurang, Kingka? Saan kami nga nagkurang? Saan ka di barok? Uy, nanang amog dayta. Amok, naimata nga ka mismo no kasanot panangisakad yun, panagbiag tayo. Kastamat ti panagadal ko. Siya kung ti kagagasatan nga anak, tanaadaan na kiti naganak akas kada kayo kinitatang. Sakit kasta ti ararabidin ti sabali nga tao ka. Apay, gaputabak ng dan, asin no aya iso na nga tao. Napangatula una yan na kastalatan ti ararabidin na ka. Eh, nagsakit tirik nagbaraw. Madi man na pulos na ito nga riknat. Sakit tinakam ko kaday ta ina tinubyam. Nang bebean yung tabakano da kay tagsubang. Kaya't ko lang kasarita baraw. Nang pangaasiyo. Saan kay kuman nga agar-aramid ti banag nga posible nga makaitid ti dagdag kila problema kada kami ni Genevieve. Yung nagmadilang tirik na kami, Andrew Barok. Yakas talatan nga irurumanda ka. Nang, ay awan ni nanang mo Barok, rimwara na sapa. Ay, sa dinuti na pananatatang. Ay, jak panambaw. Mapan kanula, jay ile ko na naman. Mga mapan gumatang. Ay, jak panambaw ta, kasla, di nakpa ipangpangag, iti pagpagunyak, kasla, madiman ti itsura na, nga rimwar. Anya? Sa dino, kasano kabayag ng nga rimwar tatang? Adda nga tamo ito, may sa oras ka na surok baraw. Apay kaday. Awag ka din bati na king ka nga balon mo. Ay, saan nga DJ tatang? Awang pigit diti klase mi ita. Awala ti ideya yun tatang no sa dinot napanan ni nanang. Awan atad saan ba't ka nagsasaaw? Pagpagunyak pa ikot di pa'y subugbat. Kasla, yakam mo naudi nga nakitak ni nanang mo kasyay. Kit idi sinalangad na, dalulukin lulam, natatangkin nanang kaw. Anya? Sinalangad na, dalulukin lula. Wine, di mapan na. Napan na kinasarita, dagiti katugangan na. Dagiti naganak kanyak. Kasjay ti langanak unam datang. Wine baraw, langanat kasjay nga kaslaad na mapan na sa langadan nga tao. Anya? Kaapay. Awambot siguro ti mapan na sa langadan, ta awambot ti amok kakapapa ti inam. Ada ka di among barap nga kapapa ni inam, ni nanang mo. Awam mo tatang, kasla ada atap ko. No sa dinot nagturungan ni nanang. Anya, ada ka apa nang agpaiso. Diya ka mo no napan na inapa tatang. Sapay kumata saan? Ay sino day jay? Diyak ba na mo day ta awam man ti bagbaga ni nanang mo kanyak? Amangan no napan na, kinasarita ti ina tinubyak tatang. Anya? Ay,
Mhm. Isunan sa daytad day. Da nagsarding nga tricycle dito sa agaw. Isunan nga agpay so tatang. Kasaritak mga ron. Inton makastrik dito balay ni nanang. Oh, nang, apay sa dindot nga gapon nyo. Sa dindot na para mabakay. Napanak itinalaing nga ina tinobyam. Ay na, kasta unay tipongtot ko. Ang imamok pela ang matinagpreno baraw. Nagalas nga talaga't panagsasao ti ina tinobyam. Anya? Anya, napagka nakiapa si Kasabel. Saan ka nakiapa? Siyak ti inapa-apa na. Agam mabainak lang amen. Kaya't ko kung mga apaan ni maadot makakit-kita. Kinamangan no, ipakamat na kanyag na tinauyong nga aso na. Anya? Ay na, barok. Apeng mat nga kasjay. Aglaglangamot nga nakurapay dahi nga ina tinubyam. Ngagapulaan ka dagiti alahas na. Aglaglangamot basit abak nang. Kasla lasin nung agsasao. Kunamlano na nakaududong may. Nakarurugit pa'y dagiti kukuna. Apay sindo ayaday jay. Ina nga rod tinubya ti anak ta. Nga mangiruruman launa yan kin ni Andrew. Apay niya ti bagbagana. Mamirmiraot kanot pamilya tayo. Nga karkarabot tayo ti daga. Insultuin na ti anak tayo. Anak ta, kin saan na kano kaya't isuna para iti anak da. Ay, ikot apay. Gapot na manalon ti trabaho. Iba inda, di da kayat. Gagangailain nga kasi ti reaksyon ti ina tinubyak. Gaputa kaya da, makaasawat baknang nga kaskadakwada. Ay, baknang! Bakakit no? Nagbimbak ng laeng ata nakiasawa ti baknang. Kasla malasin ko day jay nga babae. Kasla malasin ko. Aha! Asin no? Malasin ko. Aglaklakot tindaan idiit ikan. Huwag nga agpaisaw. Iso day di aglaklakot ikan iti tindaan. Nga kaslala, kanayon nga agat ikan ti angot na. Ay, nakaasawa laang iti baknang. Matapobre matan na pangataon. Ay, mangiruruman matan. Kasla mo la dinagabgapo iti rigat day nga babae. Kat anya tinaramid yun ang, saan nyo kung mga inapangaron? Kat mga nuat adda nga agproblema kami kini Genevieve. Natipelak-pelat bagig baraw. Uray no, di malamlamot ti aso dagiti insa sa una kanya. Apay anya timbaga na king kabakay. Timbaga na agbibisin tay kano nga maikamang ti anak ta iti baknang. Nga ti kanulaang kinabaknang da ti panggep tayaw. Isu kano nga kayat da nga agasawa da Andro. Isu kano nga kayat tayo nga agasawa da Andro ken ni Genevieve tapno bumaknang kano met ti pamilya tayaw. Ay agbabaen. Uri man kid di sante nga bumaknang. No lakid di naragsak tayo kung nakbot kang kuana. Gas nang anyang rutin na ramid yo. Saan nyo kumalatang inap-apa? Kas ko nakbarok saan ko nga inapa. Uray no nasakit tinakam ka. Taamok nga ada na uyong nga aso nga ipangpangta na kanyak. Adya, akit di ilaban tamod dati na uyong nga aso taabakan. Saan yun nga tutupan? Saan yun nga parubruban pa? Dati, ay saan mo barok ng jak kayat nga kastad eraramidin da kini nanang mo? Uray no agmarigrig at laeng tibiyag tayaw. Saan tayo ipalubos? Nga dati mga api kada tayaw. Sugarad nagmaditirik naklakay. Ay, Diyos ko, kasla mo la di naggapodrigad, dayjay, kasla, kita man tilangana. Ay, nagdakkel pa iti agong na. Anya, ay, Diyos ko, alos to na nanang. Ay, Barak. Saan nga gapo amumin nga amom ti uminom iti arak. Sagpaminsan lang matatang. Wala da problema. Lakit nasaya at sagpaminsan lang. Apay nga men nga gininom ka.
maproblema anak karon ti sitwasyon mi itinobyak na tatang. Nga nairamaraman pa yun ni nanang. Ay, apeng ngamin mo kasta ti ina tinobiyang barawk. Diyak karon maawatan tatang. Tanagga po kano mo titirigat ni Ma'am Wilma nga ina tinobyak. Siguro dinala kayat nga agrigat to ti anak na. Apay palubos mo nga agrigat ko ma. Saan damot amo tatang no kasanok ngay paspasnek ti panagadal ko tapno nadan to natalgad nga trabaho. Tapno masigurado nga saan to nga agrigat ni Genevieve kanya. Ket dahi ta ati ilawlawag mo kadakwada baraw. Inaramid kun ti amin tatang. Kumusta ni nanang? Ay kasyay. No manon malagip na ket agasangsangit. Kasla na insulto ka no ti kinatao na. Kas tabot ti pamilya tayaw. Inamang kikitain ni nanang. Tay bagat nga maturog laeng ng tabaring numalipatan na ninto nubigat. Kakita ni Jay, cellphone. Uwing tatang. Nang. Ano ito bubrahin nyo? Agoray kakabarok kan ada buya ang dito Facebook. Uray dala ang gid-gidan. Ano day taya? Bait lang. Di ka makatagari ka jak mangag. Jak maawatan ti bagbagada. So nadigita nanang. Jakam amo ida. Nakitak lang, nadalapos ko lang dito yung newsfeed ko ti Facebook. Gaapadan samot nanang. Wan nga raw. Ipikpiksada mo ti sakit tinakam da dito yung Facebook. Ila-live da pa yun nag-viral da pa yun Dito yung maysa. Ada kaap-apa na nga hawayana. Sungrab kung kunana kadadakil agong na. Dati mo't may sakas, adamot kap-apa na maipanggapit kwarta. Nagbadi nga dingdingin, bubuyayin na kita nanang. May stress ka laang. Mayat sa aya. Anya? Nakaala akong iti ideya barok. Anya ti kayo sa unanang? Mayat sa nukas to yung ti aramidat. Anya? I-live ko man mat. Taibagak ti kaririknak. Ipiksak ti sakit tinakam ko. Kaday jay nga ina ni Genevieve nga nubyam. Kaday jay nga matapobre nga babae kasla lasin nung agsasao. Nang, saan yung aramidin day ta? Baka kayat yung ka pagpistaad da kayo mo dagiti tattao. Da kaylat maibabain nanang. Wan ang yung jak ka talaga makatal na no jak maipiksak ti sakit tinakam ko barok. Siguro akad di da nakayanan mo dagituyin nga nag-viral. Di kita in live damot sakit tinakam da. Tapno no makadanon mo't kaday dyan nga Wilma. No kasano ma, ti kinadakis na kat maamuan di tattao iti aglawlaw na. Madiraramidin di ta. Kaya tyo ka di nga ag-trending kayo mat. Pati da kami may ramraman. Da kami kini Genevieve. Adang maadaan ti lamat ti relasyon ti pamilya tayo. Bakad adang nga yadayudan ni Genevieve kanyak nanang. Adadamat gagbao yung agbarag no sa maipek sa sakit tinakam ka. Kasla ka na gito yun Siguro akad didan maipek sa sakit tinakam da iso nga in live dan. Nasaysaya at siguro no kastabot teramidan. Tapno makadanon ka din siya Wilma. Nung kasanot kinadakas na, nung kasanot irik, nakmod na nairuruman, na insulto, iti siyang wanan na, kurang nalaang ipakamat na kanyak, dati na uyong nga aso na. Nang, bayaan nyo latang kunak man, madiyar aramidin dayta. Ay na, barag, aramidag, nung kaya ti sa balik, kayak man, ibabain ko mat, dayjay ka Wilma, irwar ko tiyos usto nga kulay na. Mata pobre nga babae. Kaslala din naggabot rikat, kaslala din naglaklakot, ikan ijitsindaan. Nang, amod to'y ta cellphone nyo. Ay, saan barok? Amod to'y. Saan? Amod to'y kung saan yung aramidin di tananang. Dakailat maibabain. Uray pay. Uray may babain na. Tapno maamuan di taot. Sakit tinakam ko kaday dyan ka babae. Tapno maamuan dagbangsit na day dyan ka babae. Nang, amod to'y. Nang, ay, isublim na cellphone ko barok. Andro!
Unay mo ta. Baka mo ti peso na. Idipek pala da ito yan. Tilaad na kami nga mabuybuyan ni Nanang. Kaya't namutin nga tuladan ni da. Kaya't namutin ti agbayral. Ibag tanaagaw ko ti cellphone ni Nanang kasin yung takasla ipaypaysunan ti ag-live nga mangipeksa. Ag-live iti Facebook tapno ipeksanat sakit tinakam na iti ina ni Genevieve nga nobya. Gabo iti nabuya na nga agaapa iti Facebook na nakaalat ideya ti inak. No kasanumot nga maibagana mo't ti karirik nana maipapan iti ina ni Genevieve. Alakit madia. Kat nag-trending. Tamarubruban dito nga problema. Di ad nga problema kami mo't kini Genevieve nga nobya. Angin saan nga itiag na nayon kat may gamak ti cellphone ni Nanang. Iso nga madaraga na kasin nyo. Nagsurat ak nga ron iti programam kasin yung tamalagip ko ni Nanang agbibuyan no kwa iti programa yo ken ni Dadim. Ore siya makidingding igmet no kwa. Kit isot nakaalak ti ideya nga itaklin dito nga problema iti programam tabareng no may kandak iti balakad no anyat kasasayat nga aramidek tapno maornos ti langin-langin ti pamilya ken ti pamilya ni Genevieve nga nobyak. Anyat aramidek tapno no saan nga tapno maalukoy ko ni Nanang nga saan na nga ipatuloy dati panggap na nga tuladen na dati mabuybuyan at social media nga ag-live met tapno maipeksan at sakit tinakam na iti ina ni Genevieve. Anya ka diti kasasayaatan nga aramidik kasin yung tapno maaklundak ti pamilya ng runa ti ina ni Genevieve nga uray no manalon dagiti nagnakanyak ket aramidik to ti amin. Tapno no ti kasagat saan to nga agrigat iti denak ni Genevieve. Dagiti nga rod, ti parikot ko kasin, kat sabi ko tamay kandak iti balakad. Kaya sabi ko magat nakaibatit adal, dati nga pakasaritaak, kadagiti padak adin ngeg ken nagbuya. Iyon na akong dagyaman, kadagiti makaitit ti balakad, ken nagyaman akmet ken kakasin, ti anos ken laing mo nga nang tedbiag ken na nang idrama, dati nga pakasaritaak. More power to your program, and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Andrew iti Ilocos Norte.